Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Жәлар Реизара адепутатцәа Аԥсни Урыстәылеи рекономикатә усӡбарақәа рынагӡаразы аиқәшаҳаҭра шьақәдырӷәӷәеит. Ҷлоу ақыҭа амҩақәа руак ихьӡ ахырҵеит Ҟарачы-Черқьестәылантәи хатәгәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз, иҭахаз агәымшәаразы амедал занашьоу Мураҭ Гәыџев. Аҟәа имҩаԥысит 11-тәи жәларбжьаратәи аҿар рфестиваль «Амшын аԥшаҳәаҿтәи анеиааира». Цәыббрамза 25, 1993 шықәсазы Аҟәа 14 сааҭ рзы иалагеит ажәытә ҳабла ахақәиҭтәразы аоперациа. Ахәылбыҽха уи ахы иақәиҭтәын. Урыстәылатәи аӷбақәа Аҟәеи Гәылрыԥшь араиони рҟынтә иалыргоит 14 нызқьҩык рҟынӡа ахҵәацәа. Ашьакаҭәара аанкыларазы аԥсуа командаҟаҵара ақырҭуа арбџьартә еиҿкаарақәа ирыдыргалоит мрагыларахь ҷыдала ирзынрыжьыз амҩала ақалақь ааныжьны ицарц. Официалла ақырҭцәа уи мап ацәыркуеит, аха мышқәак рышьҭахь ари амҩа рхы иадырхәоит. Апарламент адепутатцәа аратификациа азыруит аекономикатә усқәа рзы аӡбарҭатәи арбитражтәи ӡбарҭақәа наҟ-ааҟ рызхаҵареи рынагӡареи рзы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра бжьаратә еиқәшаҳаҭра. Аԥсны Аконституциатә закәан ахада иалхразы аԥсахрақәа алагалоуп актәи аԥхьарала. Иара убасгьы адепутатцәа ирыдыркылеит ирмариоу ашәахтә қәҵара асистемазы азакәан. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылан 16 зҵаара. Ажәабжь иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Ҭагалантәи асессиа аҩбатәи аилатәараҿы адепутатцәа ирыхәаԥшит 16 зҵаара. Ашәахтә ақәҵаратә система азакәан апроект ахәаԥшырц азы ирыдгалан апарламент аилатәараҿы. Абиуџьеттә кредиттә еиҿкаарақәа афинансқәеи рзы аилак ахантәаҩы Беслан Ҳалуашь иҳәеит ари азакәан апроект абизнесуаа рзы ишыцхыраагӡо. Актәи аԥхьараҿы ианҳадаҳкыла ашьҭахь акырынтә аилатәарақәа мҩаԥаагеит, агәаанагарақәа еилаҳкааит, ҳрыҿцәажәеит абизнес знапы алаку, иҟоу аихьӡарақәеи аиҵахарақәеи ҳәа азгәеиҭеит иара. Азакәан Аԥсни Урыстәылеи рзакәанԥҵара агармонизациа апрограмма иаҵанакуеит. Ҳусура аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьақәыргылан атаблица ашәахтә ашәаразы. Иахьа абизнес знапы алаку ауаҩы ихәаҽра акәӡам хықәкыс иҳамоу, уи ирманшәалароуп, иҳәеит Беслан Ҳалуашь. Акомитет аилацәажәарақәа рҿы, нас, агәаанагарас иҟаз рызегьы ҳарзыӡырҩт, еилаҳкааит, убарҭ агәаанагарақәа рызегьы еидкыланы алкаа ҟаҵаны еиқәҳаршәеит адкылара азыҳәан таблица. Атаблица иҳәо убриоуп, иааркьаҿны ҳазнеиуазар, ҳара иҳадгылаз азакәан апроект аҿы иарбан 20 миллион рҟынӡа зырҳауа абизнесуаа 6%-к рҟынӡа, нас, ашәахтә рықәзарц, 25 миллион зырҳауа 8%-к рҟынтә ашәах рықәзарц, убриуа апроект ҳаман, ҳарҭ акомитет аизараҿы, нас, шәара шәлагалақәа ирыбзоураны атаблица аҿы ишьақәҳарӷәӷәеит, акомитет аҿы ишьақәҳарӷәӷәеит, 40 миллион рҟынӡа изырҳауа ауаа 6%-к рҟынӡа ашәахтә ыҟазарц зегьы шәақәшаҳаҭхеит, ҳаизҿакны, убри, нас, аус шәадгылт, ҳадгылт зегьы, убригьы атаблица аԥсахрақәа ари азакәан аҿы иҟоу атаблицаҿы иарбоуп. Нас даҽа зҵаарак ыҟан, абри азакәан ианалаго, аусура ианалаго иҳадаҳкылар, агьи иҷыдоу ашәахтә спецналог ҳазышьҭоу азакәан убри аԥыхзарц ҳәа, нас, азакәан апроект ианын. Ҳара ҳахеилацәажәаз ус иҳаӡбит, зны абри азакәан аусура иалагар, аусушьа ҳбап, убри, нас, аус шадыруло, абизнесуаа шазныҟәогьы рызегьы еилкааны, абри иҷыдоу азакәан ҳзышьҭоу, убри аԥыхра макьана ҳаангыларц, нас, абри апатент система иҷыдоу азакәани, нас, еидызкыло азакәан, абри имаҷӡоу абизнес знапы алаку ауаа рзыҳәан убарҭ ирзыманшәало азакәан, нас, апроект аиқәыршәара ҳалагоит ҳәа убасҟангьы еибаҳҳәеит. Иара убасгьы азакәанԥҵаҩцәа азҵаауан ари атаблица бзоурала иаланагало ашәахтә ахьынӡанаӡо. Ашәахтәқәа еизгақәеи рминистр Михаил Габелиа иҳәеит ари азакәан адгылара шарҭо. Адепутатцәа зегьы еиҿҿакны аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәлар реизара адепутатцәа амшхәышәтә аҿы ирзықәгылаз аҩбатәи азҵаара ахәаԥшра иалагаанӡа Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба иҳәеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы Урыстәыла аганахьала ацәажәарақәа шырацәахаз. Ҳара Жәлар реизара ҳусура аартуп, Урыстәыла иаҿагылоу аӡәгьы ҳаҟам, еснагь ҳауаажәлар ринтересқәа рыхьчара ҳашьҭоуп, иҳәеит иара. По программе гармонизации в седьмом созыве парламента, вне зависимости от политических воззрений и так далее, было принято 24 закона и соглашения в окончательном чтении. Сегодня, соответственно, только что был принят 25-й, поэтому просим не политизировать, парламент работает, всё идёт своим чередом, мы не можем, закрыв глаза, всё бегом принимать, мы должны разбираться в некоторых вопросах. Я думаю, что динамика у нас правильная, поэтому просим излишне не политизировать как внутри нашего общества, как внутри, значит, внутриполитического нашего процесса, так и некоторых наших партнёров из Российской Федерации. Мы верны союзническому долгу, верны нашим взаимоотношениям. Адепутатцәа рыбжьара акыраамҭатәи ацәажәарақәа зхылҿиааз ракәхеит аекономикатә усқәа рзы аӡбарҭатәи арбитражтәи аӡбамҭақәа рзы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра бжьаратәи еиқәшаҳаҭра аратификациа зура. Жәлар реизараҿы атәыла ахада еснагьтәи ихаҭарнак Баҭал Аиба азакәанԥҵаҩцәа дырзаԥхьеит аиқәшаҳаҭра ахықәкы. Адепутатцәа ирҳәон ари аиқәшаҳаҭра ҩышықәса инарзынаԥшуа рнапаҿы ишыҟоу, ашәарҭадара иҭазыргыло акгьы шамам, абизнесуаа рзинқәа ахьчара ада. Ари адокумент аусура ианаларгаха, Аԥсны аинвестициа алазгаларц зҭаху бизнесуаа рацәахоит, иҳәеит Баҭал Аиба. Адепутатцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Арбитражтә ӡбарҭа аиҳабы Фатима Кәыҵниа хәҭа-хәҭала дырзааҭгылеит ари аратификациа ззырураны иҟоу адокумент. Иахьа ицәырҵуа азҵаарақәа ыҟоуп, аха азакәан аусура иалагаанӡа абас иҟалоит ҳәа аҳәара азин ҳамаӡам. Иара иаҳҭаху азакәаноуп, лҳәеит лара. Акыраамҭатәи ацәажәарақәа рышьҭахь адепутатцәа рыбжеиҳараҩык ақәшаҳаҭны аиқәшаҳаҭра аратификациа азуан. Ари кыр ҵуеит аамҭа иалацәажәоижьҭеи, иагыз, иабзаз, иаҳҭахызма Аԥсны, иаҭахума, иаҭахымума, абри зегьы парламент иҭнаҵаазар акәхап, убри азыҳәан иахьа даара аицәажәара ӷәӷәа ыҟан, даара обсуждение ӷәӷәа ҟарҵеит. Азҵаарақәа рацәаны ирыман адепутатцәа. Сара сгәы иаанаго ҳәа абри аиқәшаҳаҭра изызку, аиқәшаҳаҭра зызку абизнес уаа роуп, аекономикатә еизыҟазаашьақәа, абарҭ аизыҟазаашьақәа аимак-аиҿак анроулак, аӡбарҭахь ихьаԥшуа, амал знапы алаку ауаа, мамзаргьы хаҭала бизнес ҟазҵо ауаа, аӡбара арбитражтә ӡбарҭа Аԥсны, арбитражтә ӡбарҭа Урыстәыла ирыднакылоит ақәҵара, реимак-реиҿак акәаԥ ргыланы ианыҟарҵалак, абри аҩыза ақәҵара азакәантә мчра анаиоулак, ҳәарада, иарбанзаалакгьы аӡбарҭа иаднакыло ақәҵара уи инагӡатәуп. Избанзар, ҵак амаӡам, аӡбара иаднакылаз ақәҵара наумыгӡозар. Убри ауп изызку иара аӡбарагьы. Убри азыҳәан иахьатәи ақәҵара ирыдыркылаз аратификациа азыруит. Ишахәаԥшуа абри аусқәа, арбитражтә ӡбарҭа Аԥсны шахәаԥшуа, уи ҳарбитражтә процессуалтә кодекс аҟны ишьақәырӷәӷәаны ианын, аха аус ауӡомызт иахьанӡа. Урыстәылатәигьы ашәҟәқәа иаҳзаақәоз ыҟан, ирыдыркылаз ақәҵара азхаҳҵарц, Аԥсны иазханаҵарц, нас, аха абри алшара аӡамызт, избан акәзар, азакәан ус аҳәоит, аиқәшаҳаҭра аратификациа ҟауҵаанӡа иҟалом ҳәа. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аҳәынҭқарра азинтә политиказы аилак адепутатцәа ирыднагалеит Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа аконституциатә закәан рзы азакәан апроект аиҭакрақәа алагалара. Адепутат Алмас Акаба иколлегацәа ирзеиҭеиҳәеит Ацентртә алхратә комиссиа аҟынтәи шакәу аԥшьгара шаауа. Иҳәеит атехникатә уадаҩрақәа шыҟоу, аха актәи аԥхьараҿы ианрыдыркылалак ашьҭахь урҭ ахәҭақәа зегьы ишрыхәаԥшхо. Дара рыпрактикаҿы ицәырҵуаз еиуеиԥшым апроблемақәа рҟынтәи аҳәара ҟарҵеит, иара иахьа абри Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрахьы еиуеиԥшым аԥсахрақәа алагаралазы. Убри аҟнытә ари имҩаԥган, инарҭбааны акомитет, уи акомитет аҿы арҭ азҵаарақәа инарҭбаан ҳарзааит, аҭакқәа иахьынӡаҳалшоз иааҳҵеит, иара алхратә комиссиа ахаҭарнакцәа акомитет аҿы рхы аладырхәит. Аҳәара ҟасҵоит, актәи аԥхьараҿы ари азакәан ҳадаҳкыларц, егьи иҟоуп иҵегь атехникатә проблемақәа иҳазцәырҵыз, аха актәи аԥхьареи аҩбатәи аԥхьареи рыбжьара уи азакәан аԥсахрақәа алаҳгаларц. Асессиа аилатәараҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшны ирыдкылан. Аилатәара анхыркәшаха ашьҭахь Жәлар Реизара адепутат Беслан Ҳалуашь аихшьаала ҟаиҵеит Аԥсни Урыстәылеи рзакәанԥҵара агармонизациа апрограмма ҳәаақәа ирҭагӡаны аратификациа зызуз аиқәшаҳаҭра. Агармонизациа аплан иақәыршәаны ҳара иҳадгылаз, нас ашьақәырӷәӷәара азыҳәан сара уи азҵаара садгылт, избан акәзар исыԥхьаӡоит абизнес иалаго ауаа, Аԥсны атәылауааҩы Урыстәыла аус зуа, Урыстәылауаа ара Аԥсны аус зуа, иара ҳара аҳәынҭқарқәа иҳабжьазароуп, дара аимак-аиҿак русураҿы ианроулакгьы, аилыргашьа амҩа иқәызҵо аиқәшаҳаҭрақәа аҵаҳҩозароуп. Иҟоу, нас, ҳара ҳҳәынҭқарра ҿыцуп, ҳҳәынҭқарра ааигәа иахәҭоу аинститутқәа ашьақәырӷәӷәара ҳаҿуп, нас, адунеи иазхаҵаны иҟоу аҳәынҭқарраҿы аҳәынҭқарқәа дара рыбжьара ирацәаӡаны убри уа аиқәшаҳаҭра, нас, ҟарҵахьеит. Урыстәылатәи Афедерациа зуҳәозар, 100 инареиҳаны аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьоуп абри уа азҵаара изку аусқәа рзыҳәан. Ганкала уазхәыцуазар, ҳара иахьа адунеибжьаратәи аусқәа рышҟа ҳцәырҵуеит, избан акәзар, абизнес знапы алаку аҳәынҭқарра дуқәа, нас, абизнесуааи дареи, аҳәынҭқарра аинститутқәа иамоу аӡбарҭақәа абизнес иалаку ауаа рыхьчозароуп. Аԥсны, нас, иқәынхо ҳауаажәлар роума, Урыстәыла ауаажәлар роума, Урыстәылоума, Аԥсноума аус ахьырузаалакгьы, аҳәынҭқарра иахьчозароуп дара ринтересқәа, дара ҳарџь иҟарҵаз абизнес азыҳәан уаҩԥсы дырԥырхагамхаратәы. Ари аиқәшаҳаҭра иаҵанакӡом Урыстәылантәи иаауа абизнесменцәа, Аԥсны аус зуа, убарҭ ҳахьчалап, уи амацара акәӡам. Зегьы аҳәынҭқарқәа, ҳара ҳаҩҳәынҭқарк, ҳауаажәлар, нас абизнес аҿы аус зуа рызҭаху, акоммерциаҿы аус зуа зегьы, нас русқәа зыхьчо, русура зыхьчо, дара рхаҭа зыхьчо усуп. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭа амҩақәа руак ихьӡ ахырҵеит Ҟарачы-Черқьестәылантәи хатәгәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз Мураҭ Куџьев. 17 шықәса зхыҵуаз арԥыс Аԥсныҟа дааит аибашьра ианалага. Иан ашәҟәы ҩны илзынижьуеит. Усқәак иманы џьара дышцо, хьаас длымкырц, хԥа-ԥшьба мшы дшыҟамло ала. Куџьев Гәымсҭатәи афронт аҟны деибашьуан, дҭахеит ԥхынгәы 4, 1993 шықәса рзы. Ианашьан агәымшәараз амедал. Сан, сара сусқәа рахь сеихеит, бысцәымшәан. Абарҭ ажәақәа иахьагьы схәыҷы дҭахаз ан Фатимаҭ Куџьева лгәы иҭыҩуеит. Аԥсныҟа даацыԥхьаӡа иаҳагьы ахьаа аҽарӷәӷәоит. Мураҭ Куџьев хатә гәаԥхарала Аԥсны деибашьуан. Ҟарачы-Черкесск датәылауаҩын, Ԥсыж аҳабла датәын. Иара изныкымкәа иҭаацәа ираиҳәалон аԥсуаа ҳашьцәа шракәу, шьак шҳалоу. Арԥыс Мураҭ Кәыџбақәа дырхылҵшьҭроуп, аԥсуаа ртәыла аӷа дақәлеит ҳәа аниаҳа, аганахь даанымхеит. Зхы иамеигӡакәа иҳавагылаз арԥыс ихьӡ анаунагӡатәразы Ҷлоу ақыҭа иаҭааит. Ҟарачы-Черкессктәи Республика аҟынтә Мураҭ Кәыџьев иҭаацәа, иуацәа, ицеибашьуаз, дыздыруаз зегьы. Аиааира амш аламҭалаз Ҷлоуаа иаԥшьыргеит ақыҭа иалсуа амҩадуқәа руак ихьӡ ахырҵарц. Ари ус баша Ҷлоу иҳмыӡбаӡеит, Ҷлоу аибашьра ҟалаанӡа иара амҩа ихьӡ ахьахаҳҵо абазақәа реиланхарҭа акәын. Даҽа қыҭак аҿы Аԥсны иҟаӡамызт убас ирацәаны иахьеиланхоз. Аибашьра ашьҭахь нас инхаз маҷуп, убри аҳаҭыр азын иара нас дабаза ҷкәынан, ус иҳаӡбеит абра ҳаилацәажәан, абра ихьӡ ахаҳҵарц. 1958 шықәсазы Ԥсҳәынтә иааганы 40 ҭӡы инарзынаԥшуа абазақәа Ҷлоу индырхеит. Ишдыру еиԥш, абаза жәлар аԥсуа жәлар хылҵшьҭрала иаҳзааигәоу жәларуп. Урҭ зегь пату рықәын ақыҭаҿы. Аԥсны азы иҭахаз Мураҭ Кәыџьев ифырхаҵаратә ҟазшьақәа ҳаҭыр рықәҵаны, абазақәа реиланхарҭа ҳәа иахьашьҭоу амҩаду ихьӡ ахырҵеит Ҷлоуаа. Абра Ҷлоуаа сшәыкәыхшоуп, аус ду ҟашәҵеит, шәымҩак, абра иҭахаз, Аԥсны азын иҭахаз иҷкәын, аҷкәын ихьӡала амҩа ахышәҵеит. Ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп Ҷлоуаа хаҭала Аслан Гьаргь-иԥа Сангәлиа. Иара аҷкәын, сурам аҿы сахьынхоз, Ԥсыжә ҳәа ақыҭа иҟоу, ауа даҵанакылеит. Дыздыран, дыҷкәыны дыздыран дыҟан. Иҭабуп ҳәа ирасҳәоит, ақыҭ Ҷлоу ирхамҽлон ахьӡ, ус наашьҭнах зынтәала аҳәха имцоны ихьӡ ирҭеит. Аурам ихьӡ арҭан, аус данхәыҷыз, игәы бланы ҷкәынра ԥшӡаны иныҟәигон, егьи иаб диц, иан длыц аус дхәыҷны дызбон, игәамч баӷьан, ихьӡ дуун рҳәеит, уи азыҳәа ҳаргьы моп азыҳамҳәаӡеит из-за того, что самый молодой, заҳа ихәыҷны иҟаз, абазараҿы иҟоу дрыуан иаацыз. Мураҭ Кәыджев 17 шықәса ракәын ихыҵуаз Аԥсныҟа еибашьра ҳәа данаа. Иҭаацәа дахьцо рамҳәаӡакәа дыбналаны дааит ҳәа уҳәар алшоит. Зныкгьы адәыӷбаҟынтәи дҭыганы ддырхынҳәхьан дыздыруаз, аха апатриотизм злаз Мураҭ дузаанкыломызт. Ашьха хыҵырҭа ала ддәықәлеит, аибашьра дагәылагылеит. Муҳамед Кьылба напхгара зиҭоз абазатәи агәыԥ далалеит. Анаҩс Ҟабардатәи агәыԥ ахь диасит, Гәымсҭатәи афронт аҿы деибашьуан. Дҭахоит аибашьра нҵәарц хымз шагыз, ианашьоуп агәымшәаразы медал. Он оставил записку: «Мама, я уехал по делам, волноваться не надо, на 3-4 дня как бы уезжаю, волноваться не надо, Мурат подписался». Уехал. Я даже и в мыслях не допускала, что он может уехать на войну вот так, как он уехал. Узнали только, когда привезли гроб с телом. Никогда в жизни я не думала, что он сможет. И когда нам объяснили, как всё случилось, уже когда познакомились с его друзьями, когда начали приезжать сюда его друзья именно по войне, они рассказывали: «Вы знаете, чего я больше всего на свете боюсь? Если мама узнает, она приедет и заберёт меня». Вот так он не хотел, если даже и приехали бы и забрали бы. Настолько он хотел помочь, действительно. Настолько я благодарна девочке. Уже прошло сколько лет, и Апсны постоянно, постоянно, сколько вот из года в год мы приезжаем, не было такого, чтобы про наших воинов, про наших добровольцев не вспомнили, не поблагодарили, не, я не знаю, Лили Хагба написала книги. Ещё первая книга была прям после войны, как говорится, в каждое село, в каждое селение. Представляете, сколько ей пришлось ходить, находить эти семьи и всё это записывать. И вторую она выпустила. И сейчас вот это мероприятие, я не знаю, выражаю огромную благодарность президенту, главе села Сангулия. Я не знаю, все, которые тут поприсутствовали, девочки, которые бросили свои дела, свои, не считая своё время, пришли, и вот они, как говорится, поприсутствовали на этом мероприятии. Ҷлоу амҩадуқәа руак аибашьҩы Мураҭ Кәыджев ихьӡ анахырҵа, еизаз зегьы рымҩа хан Ҷлоутәи акультуратә хан ашҟа. Агәаларшәагатә ахәылԥаз аартуа ақыҭа ахада Аслан Сангәлиа даԥхьеит Аԥсны атәылахьчара аминистр идҵала иаашьҭыз ашәҟәы. Аминистр Владимир Ануа иусԥҟала Мураҭ Кәыджев аибашьраан иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы ианашьоуп аинрал-леитенант Сасналиев имедал. Зыхьӡ ахшәҵаз иахьатәи амҩа, уи амҩа агәра згоит са иԥшӡахоит, иҵегь еиӷьхоит, аха ари ихьӡ аанхеит, аҭоурых аанхеит, Аԥсны аҭоурых аҟны саргьы иахьа ҿыц сылахтызшәоуп ишызбо, избанзар, са исыздырӡомызт абас Ҷлоу абазақәа шынхоз. Ара иқәгылаз зегьы ирҳәеит, иацысҵо ҳәа акагьы ыҟаӡам, аха уажәраанӡа ишылҳәоз еиԥш, ан лхьаа зыртәо акагьы ыҟаӡам. Уи хәыҷык ирԥсыҽзар ауеит, аха ахьаа илымоу убри лара анахь данцо лхьаа лара илыццоит. Уи иахьа лыгәҭыха еилкаауп. Абра иҳадтәалоу абри заҷкәын дзааӡаз, абра Олег Етлуха дтәоуп, ашәҟәы иҩит «Зов крови» ҳәа. Абри «Зов крови» захьӡуп, абри аҷкәын абра даазгаз ашьа. Ари даазгаз доуҳа мчуп, даҽа мчуп, абра Аԥсны ихы ақәиҵеит. Иахьа, уважаемые, вот, знаете как, мы склоняем голову перед памятью вашего сына, но мы преклоняемся перед вами за то, что вы воспитали такого сына. И в кавказской семье всегда именно мать являлась основным, которая воспитывала детей. Зыԥсадгьыл ахьчара азы иҭахаз, ҳәарада, урҭ ахаан рыхьӡ кашәар ақәым, Аԥсны аҭоурых рыхьӡқәа ануп хьтә нбанла. Аха афырхацәа рыхьӡқәа ухамышҭырц азыҳәан, еиҵагылоу аҿар ирдыруа иҟаларц рыхьӡқәа хҵатәуп ашколқәа, аклассқәа мҩадуқәа. Анцәа дышәзыразхааит, ари амш ахьалшәхыз, ҳаҷкәын ихьӡ аурам иахьахьшәҵаз. Уи ҳара ҳзыҳәа, ишԥасҳәара, ҳгәы бзиаӡаны инаӡеит, Анцәа дшәзыразхааит. Иуҳәо уалагар, иуҳәо шьардаӡоуп. Ари аус иҟашәҵаз ҽырда анарыҵасеит, апатриотизмгьы анарыҵасеит, ааигәарагьы анарыҵасеит, ҳашшьакәу, ҳшыжракәу ҩызагьы анарыҵасеит, азҩадара шәымаз, сышәзыразуп, ақыҭ. Аиԥылара ахыркәшамҭазы Аԥсны зхы ақәызҵаз арԥыс Мураҭ Кәыџьев иан еизаз зегь рахь лхы нарханы иҭабуп ҳәа ралҳәеит, иҭахаз ҳаҷкәынцәа ахьышәгәалашәо. Хаҭала сара смураҭ иԥсы ҭаны дсывагылазшәа сшәырбеит иахьа ҳәа азгәалҭеит ан. Уи зегь шәара шәоуп изыбзоуроу. Аибашьҩы игәалашәара иазкыз ахәылԥаз иасыртит аҭыԥантәи ашәаҳәаратәи акәашаратәи аколлективқәа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы имҩаԥысит 11-тәи жәларбжьаратәи аҿар рфестиваль «Амшын аԥшаҳәаҿтәи анаиааира». Традициак иаҩызахо ари афестиваль хықәкыс иамоуп аҿар ашәҟәы аԥхьара, абзиабара адыркра, иара убасгьы апатриотизм рылааӡара, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ргәаларшәара амырӡра, аҿар ирылоу аҟазара аӡыргара. Сынтәатәи афестиваль адҳәалан Дырмит Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵареи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира 31 шықәса ахыҵреи. Есышықәса амшын аԥшаҳәаҿы имҩаԥысуаз афестиваль сынтәа аҳауатә ҭагылазаашьа иахҟьаны абиблиотека ахыбра аҩныҵҟа ииаган. Аха уи еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ирызкыз ацәыргақәҵақәа рцәыргара иаԥырхагамхеит. Абжьааԥны абиблиотекаҿы убжьы ныҵакны уцәажәалар акәзар, ари амш азы агәырӷьабжь ҩныҩуан. Афестиваль ныҳәак иаҩызахеит. Уахьынаԥшы-ааԥшлак улаԥш иҵашәон аинтерес зҵоу амаҭәарқәа, афотосахьақәа рцәыргақәҵақәа, ақәгыларақәа, аӡыргарақәа. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны џьара икәашозар, даҽаџьара ажәеинраалақәа ирыԥхьон, зегь уск, уск ирҿын, хҭацәыха ыҟамызт. Иаркы, сан, иаркы ацәашьы, быҷкәынцәа макьана ҳаибгазаргь, ҳаԥсадгьыл рыцҳа иахаԥеит ашәшьы, иаркы, сан, агәаӷьра цәгьазаргь, иҭахаз аҵеицәагьы быҷкәынцәа роуп, иҭамҳхыз иаҳцәыӡхьоу даҳхашҭуам, зегьы-зегь ҳаззықәԥо аиааира агароуп, аиааира агаанӡа ҳахьаҵуам. Алитературеи абиблиотекақәеи амузеии анапҟазареи уҳәа ирацәан еиҿкааз акәакьқәа, есааира афестиваль атематикеи ахырхарҭеи дырҭбаауеит. Сынтәа уи Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа имшира аиубилеитә шықәсеи Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра аиааира агара 38 шықәса ахыҵреи ирызкын. Амузеи аҭыԥ ҳалацәажәозар, урҭ есышықәса ари афестиваль рхы аладырхәуеит. Ас еиԥш иҟоу фестивальқәа роума, арҭ фестивальқәа роума, аусмҩаԥгатәқәа даараӡа иаҭахны иҟоуп иахьатәи аамҭазы, иаҳагьы ҩынтәынгьы. Ашәҟәаԥхьара гәыбылра дзырго, ҳара ҳаԥсуа ҭоурых дзырҵо, абас еиԥш иҟоу ахырхарҭа амоуп абри, даара ихәарҭоуп ҳәа са сгәы иаанагоит, имҩаԥгалатәуп, инарҭбааны араионқәа зегьы алархәны, иахьа абра амилаҭ библиотекаан ишымҩаԥырго еиԥш. Сынтәа 11 шықәса ҵуеит ари афестиваль мҩаԥысуеижьҭеи, иара есышықәса зхы алазырхәуеи иаҭаауеи рхыԥхьаӡара иацлоит. Афестиваль Аԥсны араионқәа рыдагьы Урыстәылатәи амузеиқәеи абиблиотекақәеи русуцәа еизнагоит. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, афестиваль хықәкы хадас иамоуп аҿар рдыррақәа реизырҳара, ашәҟәы аԥхьара абзиабара адыркра, апатриотизм рылааӡара, иара убасгьы дара ирылоу аҟазара аӡыргара. Атекст иамыԥхьаз ауаҩы дзыҟалаӡом ибзиан дхәыцуа, иажәа раӡаны дцәажәо. Убырҭқәа зегьы изҭо аԥхьароуп. Абиблиотекагьы зызку убри ауп, ишыжәдыруа, акультура хәышҭаароуп. Ҳаԥсуа кьыԥхьаҿ иабахьоу 29 нызқь хьӡы змоу аԥсуа шәҟәы ҭыҵхьеит. Абарҭ зегьы абра иҵәахуп, абарҭ зегьы ауаа рҿы инагатәуп, иаԥхьароуп. Аха иара афестиваль ҳара убыс иҟаҳҵеит, ажанрқәа, ахырхарҭақәа, акультура ахырхарҭақәа адыԥхьаланы дасу ҭыԥ цыԥхьаӡа. Еиҿкаазар алитература изҳәо аҿыханҵа иазку, амузеи аус иазку, иахьӡу, ажәа бжьы ҳәа изахьӡу, зыԥсы ҭоу ажәа ҳәа захьӡу аплощадкаҿы ахәыҷқәа ааины ажәеинраалақәа иахьрыԥхьо, атекстқәа иахьаԥхьо, иахьа иӡырааго ахәыҷқәа рацәаны иаҳҭаауеит. Абиблиотека аусуцәа иааиуа ашықәсазы афестиваль апрограмма еиҳагьы арҭбаара ргәы иҭоуп. Хымԥада уи аҿыцрақәа аларгалоит. Заур Кәарҷиа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббра 26-27 рзы ареспубликатә диспансери Аҟәатәи аспидцентри имҩаԥыргоит авичи агепатити ачымазарақәа ргәаҭара. Дасу имоуп алшара хәыда-ԥсада анализқәа рыҟаҵара. Агәаҭара мҩаԥыргоит ареспубликатә хәышәтәырҭа иахьаҵанакуа аҭыԥ аҿы. Уаҟа иргылахоит амобилтә лабораториа. Уи аус аулоит ашьыжь асааҭ 10 инаркны 14 сааҭ рҟынӡа. Цәыббра 26 рзы анаплакы аӡыршьҭра излаанацҳауа ала, Аҟәа аҳҭнықалақь аҿы аӡы ҟалаӡом, Ҷоҷуа, Ҳараниа, Искандер рымҩақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥырго иахҟьаны. Иааиуа амш азы аҳауа зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит сколлега Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, избанзар анырра анаҭалоит аладантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш ҭышәынтәалоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леира алшоит ахәылбыҽха. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 26 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит ҭыԥқәак рҿы, зегь реиҳа ихадоу ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 21 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵура излаанацҳауа ала, ҽынла 16 градус, уахынла 21 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 15 градус ыҟоуп, уахынла 19 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵура излаанацҳауа ала, Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, аԥшаласрагьы маншәалоуп. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, амш шәшьуеит, аԥшаласрагь маншәалоуп. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аҟәа ҽынла 15 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра 1-2 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 5 метрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара ишыҟац еиԥш иаанхоит 26 градус рҟынӡа. Ацәқәырԥара аҳаракыра еизадоуп, 25 сантиметр рҟынӡа инаӡоит. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, шәгәы бзиаз, шәареи сареи ҳаибабоит уаҵәы. Абзиараз! Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.